ZENEVI Dreamsna ngasi mayamgidamakta yamna nungairaba film ama puduna laksari. Film asigi mamingna May the Devil Take You. Hairiba film asi 2018 gi Indonesian horror film amani. Film asi explain tawjarakpada soikiba lankiba yauragasu mayamna pukchil chauna ngakpiyu haina channel asigi maikaidagi ningsingjari. Film asi kari kamdobuno haibadu explanation asidagi mayam punna khangminarasi. Film asi haurakpada lesmagi machanupina mapana leiramba yumda laktuna mapana layong khangdana naribadu karigino haina thigatpa laklami. Film asina uhali madudi alfigi mapa lesmana chahi kayagi mamangda thokiba thokdoktu flashback oina uhalai. Lesmana masana dringaida nongma mahai haibi nupi ama mana kaurami. Nupi aduna thong thelakduna thong adu mahakna hanglami. Lesmana nupi duda thok tawbadu upstairs da kaduna tawsi hairami adubu nupi dunadi ground floor da oina tawsi haiduna ground floor da kumlami. Makoina ground floor duda nupi duna lai tingi oiba laison tinson tawduna hamengi makok ama thamduna lai gi tawrami. Nupi dunasu hanglami mahakna puraknaba haikiba polamsing adu purakpra haina nupa duna purai haiduna paisaga sam kharaga box dagi lokthokduna mangonda pirami. Nupi duna sam adu chejet amada yomsin duna charami. Masigi matungda nupi dugi masamdu khara foiraga lesmada pizaki. Paisa sumulami aduga paisa du mai thaduna nupa dugi makutasu thangna lenduna sokhalami. Sigi matungda lesmana room dudagi thoke tawringaida room gi light tu off tawraki. Mana hanna yenglubada nupi adu malangda paikhatuna leiramba amadi makutta hamengi makoktu paiduna leirambadu thengnaki. Nupi dugi tawngambadu ubada lesmana yazaki mahaki manai oibadu. Mahakna hek nupi dugi manai oikibaga magi room adu paisa na pungthan thalami. Mahaksu yamna harauki numidang amada paisa paiba mioi haibadu lesma oiki. Piedunasu mangonda hairami devil haibadi lai fataba saitana nupa adubu yabiduna maran mathum yamna pibigani haibagi thajabadu pirami. Mathangi sinda aikoina ui madudi lesma na lamdamdugi khwaidagi sen paiba oiraktuna newspaper da yaubuna singbadu aikoida uhalli. Mathangi sindana aikoida khanghali madudi lesmagi nupi adu suicide tawduna sibagi wari adu film asina aikoida uhalli. Masdagi nupa asina former actress oirambi Lakshmiga luhongduna machanupa Ruben amadi machanupi Maya amadi Nara fangzaki. Mahakna nupi asi hek laurubadagi mahaki business adu mutharaki. Maram asina mahaki leizaba lanthum yonba tarami. Lesmagi haukiba punsigi wari loiraduna present matamdaki film asina makha samdarai. Nupi ahalgi machanupi Alfie adu train da tongduna laklami. Mahakna lakpada evil spirit na magi tungda lakpagi mamidusu tai. Mahakna train da tonglingaida hospital dagi call ama lakhi madudagi sin asi hospital da oina ulai. Alfina lip tongna ba changlami maduda magi tungdasu evil spirit na inabagi matogdusu mana sanin oina fanglami. Alfigi mamana poktaba machin manau anidusu hospital aduda leirami. Makhoiga thengnaduna mapagi laifam room da laklami. Makhoina nurse ka unaki. Nurse tuna makhoida hai makhoigi mapa asi stroke symptom skin disease amadi organ failure oi haibasi. Tasengbadi Alfina mapa uraktabasi sahi tara farami. Alfigi stepsister mayana hai mahaki mapana renta laikibasi sahi ama fare aduga asumna na aduna thengnakibani haina. Makhoi loina chatkirami adubu Alfina room duda laitha hoduna mapada hai mahakna nupi atombi lowi haina saubadu mapana leiriba condition aduna karimata sautre haina. Adumna emotional waiba maongda wari saduna leiringaida khanghaudana room gi light tu off tawki amadi mapana magi makutta yamna chingnaningai oiba maongda pairakhi. Alfi tawriba matawdu kiringaida but ama mana uba hauraki. Mana adumna yamna kiba fauringaida but adu mangki. Buttuna magi makutta pairaktuna attack tawba hauraki. Alfi yamna akiba poki tanjaduda rumgi maidu ngalaki. Maidu lakpadagi buttusu uba fangkide.
mahakna adumna thokliba thokdoktu karino haina khallingaida magi mapana mangonda attack tawraki Alfie kiringaida hena kiduna mabu kanbinaba laurami maduda magi step sister sing laktuna kannaba tawbada lesmana lilida oslami matawadu ubada makhoina ngakpana loirami mathangi sinda Alfina magi mapana lairamba yumduda laklami mana yumdu changduna yenglubada laikhidrabi mamana khonglamba piano du thengnaduna haukiba punsi ningsinglami masigi matungda mana ground floor taba lambigi thongdu hangnaba tawrami symbol kharasu thongduda thetpudusu mana urami mana adumna tawringaida mioi amana lotna yenglamlaga satkibadu mana sanin fauki maduda mana mi adu thirakpada lesmagi machanupi atombiga macha singa yumdu yonabagi wari sanabadu mana tarami mana taraba matung makhoigi mamangda lepki mahakna khangki ngasai yenglamlaga chenkibadu magi step sister nara oirami numidangduda Lakshmina yumdu yonbagi matangda khanaki Lakshmigi wadu tabada Alfina khanglakduna mama atombida haiki mahakna magi mapada luhongbadu paisa khak pambagi luhonglakpani haina Lakshmina wahidu tabada sauningduna Alfida khubangna thaki maduda Alfiadu sauraga magi rumda chatki masigi matungda mayana Rubenda toolbox ama piduna ground floor du hangdoknaba hairami makhoina su thongduda mahaigi symbol thelambadu makhoina hundoki somdasu Alfina magi roomda laktuna atopa roomdugi thongadu hangnaba tawrami makna chokri chingkhibagi mami adusu taba thengnarami masidagi chokri thaduna ki adu laurami mana thongdu hanglubada black magic ki potlam kaya leirambadu ubada mahak yamna angakpa faurami mafam aduda angang oiringaida kafhiba magi photo amasu thengnaki somdasu Rubenna thong hangduna changlubada magi tungda chingnaningai oiba sanil ama fauraki masidagi film asina sin hongduna hospital da ulai lesmagi roomda lesmana magi khanaudagi sam chingthorakpadu aikhoina ui mana chingthoklaba matung magi makoktu pokhaiki somdasu Lakshmina magi macha Rubenda ground floor da kumnaba hairami mahakna thajaki roomduda magi nupana lanthum khara thamlamba yai haina Ruben pamda mamana haiba wadu taba oina roomduda change tawringaida Alfina hairaki upstairs da karigumba ama leibagi mami tai maduda makhoi punna thidominasi haina Lakshmina Alfina hairiba wa adu zaba watuna maga yenaduna leiringaida narana mamada ground floor romdagi butki makut ama thintorakpadu taklami aduga but aduna Lakshmi adu chingchilami Rubenga Alfina mamadu chingthoknaba hotnarami adubu upai leikhide Lakshmi adu chingchinkraba matung makhoi kari tawgadabno haibadu makhoi khanglamde makhoi yamna sukirami makhoina adumna tawringaida yamna kiningai oiba maongda khonjel ama ground floor dagi tarami Alfina Rubendu khongap handoraknaba hairami ikhang khangaudana Lakshmi adu but olaga mayada attack tawraki mayasu nanthoknaba hotnaki adubu upai leikhide Lakshmina mayagi makut adu yana chiklami tanzaduda Alfina Lakshmi adu attack tawraki Alfina nungthang amana Lakshmi da thomlami manasu Lakshmi gi makokta thomduna Lakshmi adu tarami aduga maya adu mana kidanaba hotnarami tanzaduda Lakshmi adu hingalaktuna faklangduda kakhatuna yamna akiba maongda noklami manasu makhoida hai mapana buttagi laukhiba paisa mayamdugi senthau oina makhoigi thawaina singgadabani hairamlaga mahaktu thongnawdagi chongthaki maduda Alfina naragi makutta laidabi ama paiduna leirambadu mana uki mayanasu laidabi adu kaidagi fanglakpano hanglami maduda narana mapandagi khulakpani khumki mayana laidabi adu hundokhinaba haiki masidagi Alfina laidabi adu lauraga Rubenda langthoknaba hairami Alfi amadi maya doctor kauba chaminanarba hairami makhoina tholaktuna
कार अदु थौगे तौबदा लक्ष्मीना हाना कारदुगी मरी मतंग लोइना थदलंबा अदु मखोइना खंगलखी अल्फीदा मयाना हाई मफम अदुदगी खरा चटलगा खुंगंग अमा लई खुंगंग अदु यौरदी डॉक्टर लैगनी हाइना मखोइ अनि खुंगंग अदुगी लंबीदा खोंगना लाक्लमी मखोइना सुम लाकपदा लक्ष्मी अदु मखोइगी ममांगदा कारीगुंबा खरा चादुना लैरंबा अदु थेंगनखी मखोइना मफम अमदा लोटखी अदुगा अल्फीना नुंथंग अमा बेगतगी लोकथोखी अयाना लाइरिक अमसु थेंगनखी अल्फीना लाइरिक तुगी मतांगदा एक्सप्लेन तौगी तौरिङैदा मयाना लाना लौदुना मया चटपा हौखी माना चटपा हौबगा लैखोम लैबा मफमदा तुसिनखी अदुगा मयादु मफम खंगदना मांगखी रुबेन मागी नुक्सिनबी नुपी लिलीदा फोन तौदुना लोकेशन पीनब तौरिङैदा मागी फोन अदु स्विच ऑफ ताखी रुबेना तौफम खंगदना लैरिङैदा नाराना हाइरखी महाकी मामा पुखिबा मिसक अदु महांगना उबा फंगी हाइना अदुमना किनिङाई ओइबा मओंगदा लैरिङैदा अल्फी अदु रूमदुदा लाक्तुना कोखिबा थौदोकसिङ अदु मखोइदा तमखी रुबेनसु मखोइगी पिक्चर यावबा एल्बम अदु यंगलमी महाकनसु अल्फी अदु मयागी मतंगदगी चिंगनरमी अदुबु अल्फीना हयेंग नोंग हेक nganbaga मयादु थीबा चटसी हाइरमी मखोइनसु मपागी रूमदा चंगदुना लाइरि खरा पारमी मदुदा खंखी मपा असि ब्लैक मैजिक सानाबा मीनी हाइबसी मखोइनसु हॉस्पिटल दा उखिबा बुट अदु लाइरिक अदुदसु यावरंबा थेंगनखी थोंगदा थेलंबा सिंबल अदुसु लाइरिकतुदा थेंगनखी नुपी खरा बुटकी नुपी ओइखिबगी वारीसु लाइरिक अदुदा यावरम्मी लाइरिकतु मखोइना पारुबदगी खंखी मखोइगी मपाना नुमिदांग अमदा पैसा पाइखिबसी बुटकी मतेंगदगिनी हाइना रुबेनसु हंखी मखोइगी ममाना करमना बुट ओनखिबनो हाइना सोमदना मयादु उमंग अमदा मथंद चतुना लैबदु उई महाकना टॉर्च पाइदुना सुम लाकपदा बुट ओलबी लक्ष्मी अदु मरे यामना सांगबदु तिंगथोक्तुना लेपलंबदु माना थेंगनखी मयानसु चेनब तौखी अदुबु लक्ष्मीना माबु फादुना मागी मरैदुना मयादा लेके तौरम्मी अदुबु मयागी टॉर्चदुना थादुना हालमी सोमदसु नारादु तुमदुना लैरम्मी महाकना तुमलिङैदा अखोइना उई मिंगसेलदगी बुट नुपी अमा थोलकपदु अदुगा मागी फमुंग अदु नोमलखी नाराना लाउखी माना लाउबदा मागी बेट अदु नोमबा लेपखी माना मागी फमुंग मखादा येंगलुबदा कना अमता लैरमदबदु उखी अदुबु मागी नाकंदा बुट नुपीदुना लैरमबदु अमुक मागना उरखी बुट नुपी अदुना नारादा अटैक तौबदा महाकसु लाउरम्मी मदुदा रुबेन अमदी अल्फीना तादुना मागी रूमदा लाक्लम्मी मखोइना लाकपदा नारादु बुटतुना चिंखिनब तौरम्मी अदुबु अल्फीना कन्नब होटनबदा बुट नुपीदुना अल्फीगी मखुत्ता खोटलम्मी अदुगा बुट नुपी अदु मांगखी अल्फी वांथरखी मदुदा माना अंगांग ओइदिङैदा ममागा लैमिनखिबगी फ्लैशबैक टू उहल्ली मागा लैरिङैदा बुटकी थवाइना सिंथदुना ममा अदु लैमाइदा तागी तौबदा अल्फीना मखुत पाइदुना यानखी अदुबु बुट नुपी अमना चिंथखी अदुगा ममाना मागी मखुत्ता खुजिन्ना खोटलमलगा तादुना सीखी सोमदसु रुबेनगी खंगनजबी लिली अदु कॉल तौरक्तुना हाई महाक अदु फॉरेस्ट यौरकले हाइना तांजादुदा मयासु मफमदुदा लाक्लमी लिलीना मयादा हाई महाक अदु रुबेना कौबदगी लाकपनी हाइना मयागी अहोंगबा मतौ अदु लिलीना उरम्मी अमदी मागी मखुत्ता नुंदंग अमा पाइबदु माना साइड मिंगसेलदगी उबा फंखी मयाना कारगी थोंगदु हांगनब हाइरम्मी अदुबु लिलीना हांगखिदे मदुदा मयाना नमफुदा थोंग हांगदुना लिली अदु नुंथंगना सुदुना हाटखी मसिगी मतुंग महाकना मयुमदा लाखी अदुगा अहानबा ओइना बुटकी मकोक अदु महाकना उखी महाक ग्यान लाखी अदुगा मंगोंदा अकीबा यामना फावखी मानसु खंखी बुट अमना मादु थोंगदगी येंगतुना लैबा अदु मानसु ग्राउंड फ्लोर दा चंगदुना येंगलुबदा लाइदेबी मंगा थेंगनरमी तसेंगबदी लाइदेबी सिंग अदु बुट प्लेट की ओइरमी तांजादुदा मियोय अमना माबु कौरखी कौरक्लिबदु मागी ममानी हाइरमी अदुबु महाकना खंखी मदु मागी ममा नते हाइबसी
Konathangda khanglakhi mamani haina saktak libadu butni haibasi aduga but aduna saklon olaktuna magi matung innaba hairami mathangi sinda alfi tumlambadagi haugatuna piano khongbagi makhol tarakpadu ngakladuna mana piano leiba roomduda laktuna magi mamana piano khongduna leirambadu ubada ngaklami aduga alfina khanglakhi khonglibadu magi mama nate butni haibadu buttuna alfigi mental control tawrapa matung butki mamaidu segaiduna ki halami tasengbadi mana uribasi butki makokni haibadi satan priestess ni mana ki tuna leiba matamduda maya laktuna mahakpu gyan lakhalami alfina gyan lakpada mayana alfigi mamana setlamba dress tu setlaga leirambadu khanglakhi tanjaduda Ruben amadi nara laklami mathangi sinda makhoi wari watai sanarami alfina hai mayagi changes oiba maong khara ure aduna makhoi mafam adu thadoklaga chatkrasi haina alfina su mamana hairamba wafam sing adu makhoida ningsing halami makhoina su khangki maya amadi narada butna changduna sanare haibasi maduda mayana hairakhi makhoina chatpadu oithokloi haiduna yamna hauna noklakhi madudagi makhoina kiduna chenge tawbada mayana hanna haiki makhoina mafam adu thadoklaga chenba oithoktabani haina makhoina su thonggi mapanda butki mami ama tarakpadu urakhi makhoi yamna kirami Ruben alfida naradu yenglamu mahak mayadu karamna tawrike haibadu yenge hairami mahakna upstairs da yenglubada mayadu leirami adubu but olaga leirambadu ubada Ruben adu kirami Ruben asu kiduna chelami mahakna hanna yenglubada yamna wangba saongda mayadu leirambaduda kirami butuna su yamna kiningai oiba maongda noklami maduda Ruben thong thingjalami mana hanna roomda yenglubada mayadu butki saktam natabida famduna leirambadu thengnarami mana Ruben da hai alfi amasung naradu pami haina adubu Rubenna mayadu gyan lakhanaba tawrami manasu mayagi makhutta laidabi ama paiduna leirambadu thengnakhi Rubenna maya adu puduna laklami adubu mayana mahaki mama amadi Lily mahakna hatpani hairakhi madu tabada Rubendu ngaklami mayada butki thawai changduna hai alfi amasung nara satanda piduna makhoigi mapana saitandagi lawkiba senfamdu pithokisi madu natrabadi makhoida butna asumna sanaduna leiragani haina maduda Rubenna yadarduna mayada khubakna tharami maduda mayadu yamna saurami mana sauraduna mana pairiba laidibidugi makuttu thudekhi maduda Rubengi makhusu teklakhi Ruben senge tawki maduda mayana laidibidugi makhong adu thudekhi maduda Rubengi makhongsu teklakhi mayana laidibigi makoktu thadalakhi maduda Rubengi makoksu thadattuna sirami Tawdoksi nara amasung alfina urami makhoi yamna kirami alfina naragi laidebidu lauraba matung naradu ground floor da thajinkhi mayana alfibu control tawba haurakhi mahakna taduna leibada mayana laidebi sizinaduna alfi adu laknakhi alfi mahakna gyan amuk laktuna khangki madudi haukiba matamda alfigi mapana saitan priestess ka unaba matamda but nupi duna alfibu sacrifice tawnaba hairami maduda mapana yadabadagi magi nupigi sam khara but nupi duda piki adubu but aduna pirakliba sam adu magi nupigi natte khanglaklaba matamduda but nupi duna alfigi mapa lesmana butu thangna thinki adubu but aduna lesmagi sam khara foiraga chakhi but nupi aduna sauna hairami madudi lesmagi punsi awaba tagani maduda lesmana hena sauraduna but nupi adu brechana thomduna hatkhi mafamduda fumkibadu alfigi mitmangda thokpagumna mana ningsinglami mayana alfigi laifamda laktuna alfina pairamba laidabiduda mayana khujin thinjinduna alfi adu mabukta anava faholami alfina mayadu gyan laknaba hairami adubu mayana laidabidu sizinaduna alfi adu laknarami mana alfigi manak sansilaktuna wa hairami tanjadu lawduna mayana pairiba laidabi adu alfina lawraga makhong thudekpada mayagi makhongsu tekpa haurakhi aduga alfina laidabi adu maida hunjanki maduda mayadu mai chakpa haurakhi
Asumna maya adu hingna mai chaktuna siki. Alfi naragi nakta laklami. Naragya lakpada but makoktu urami. Adubo Alfi nadi uramde. Alfi mapana hatkiba but aduna chakiba masam adu lokthokna batawrami. Mana loktoklaba matung maida tharami. Mana hek thabaga mamana khotlamba khujin mami adu mutkirami. Adubu but ama magi nakanda leirambadu man uki. Maduda Alfi adu buttuna fumlamba mongphamduda thadarami. Maduda Alfi adu butki samna yesinduna leirami. Adubu manak nakna taramba thang amana lenduna nantoklami. Laibak thibadi mahakna tariba mafam adu kom oina tauba butki mangpham oirami. Maram masina nanthokpa ngamlamde. Adubu magi mamita mamaduna makudang paituna chingkhatpirami. Tasengbadi chingkhalibadu nara oirami. Asumna mabani mafam adu thadoktuna chatkhi. Asumna film asi loisali. Mayambusu howdina loifawa yengbiba asigidamata thagatjari.